sei chu a. Ga sei nge a. Hung kom o. Ma khat in sai na. Ka kipah e Pakai ti. Hin sin kei a hi kisutheina imacha um poi. Tahsa kisutheina imacha ka nei poi. Ka kipah e, ka pona nei pe hi, O Pakai. Ngailut jeh a ei kimpona ka kiching ta, na ka support, ka damona jeh chu nangin nei kumpi. Tahsa kisutheina jouse kei a konin. Ka lam a min ha, ka hatna ka chun nahin. A ta lam ta, Hallelujah. Kei hi kei a kahi talou o sopite. Ei ngailu a, ei gamsah pa a chu kahi ta. Kei a dinga Pakai phatna sa chim poi ka dam kum khu. Tahsa kisutheina jouse kei a konin. A lam a min ha, ka hatna ka chun nahin. A ta lam ta, Hallelujah. Ha, ka va nei, mi a, on hi, bang a do. Ipi me? Special guest te ni hi. Mani kijen tu. Mani kijen tu an de. Ne tu go. Mukbang te na bol han de. Tingjang a hung mu na ding jong chu thil nom behseh jong. Ka kibol bo. Hung bo. Hung bo. Kapa na phat bol u, ka kipah e. Houbung mite in ngaisangna nei uva, nangman ase han diu, asah han diu napeh jiuva, akiseidoh, akisadoh ho hin, mihem lungsunga na atoh a, lungmonna le tahsan kicheh a hinkho nandohna diu tin, hiche hin jong Christian Church kei jong kamu khapon, chate in akivenchahna kakipah e Pakai. Hiti ahi jeh chun Lhagao Theng natoh thilbol chun achunga na pang jinga, dam le bitna hung kikhen thei uva, in lam na kipah le thanom a hung kile kah uvin, ijat kaiya kakipah lou lou hin lhutna, ama ban hinkho hala le na panpina hin ngaicha kitna, hiche nga hi ihuhhing uva ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Kapa hung sang tho ta tu bang. Aji pa sang. Ha? Bang sara na len. Tatang room. Kam ni na. Pai, pai, bro. Kan sei ru chu a. Ga sei nge a. Pathen in keiya kona naseipeh u, najahsah u thu ho, nalunggil uva lekha kijih bangin jihlut un lang, mansah lou dingin katem uve, insung mite ho. Nalunggel tobang lou nalaikhun naman ding. Nangho dei tobang hitalouva, Pathen lungdei a hinkho iman ding kiti chu eima dei tobang ahilou phat na, gentheina tamtah, eima gel toh kilou lou jenga hinkho hung kimang chu. Keiman kagel. Kipa ume, ka-o hi ken jong ngai kasai. Ahitia u khat u hi jeng ngai kalesah ngam e. Mol le lhang in ikhan u jongle, taona in kijuito jing u hite, kikop jing u hite. Khalupi chu. Khalupi chu i viti si bang a chu chong chu kitat da. Go. Tuina mo. Video kala he, chom. Go, lunghal ho na, damsel sel in. A gari nung la hon le lu jeng na. Go. La hon nai to. La hon nai o. He, he, he. La hon koi le chen na. Damsel vo na, damsel vo, henu te ho. Go. Damsel na go na. Bye bye. Kan phone ni chong go o. Thingkung kana kol to ya. To se se lo. Islam kai go go. Chi a chu. Sa la leng khom kibol lai chu ka che ta u na. Silchar lang pe a kona hin kit lang chu phat a bol ni, kona lang ta. Yo. Gosa KG 2 na. KG 2, asa yung KG 2 sa ito. Asa yung sila. Milong o, Tangkhul o, icha. Hello. Ai la, yang po pe ka pha lo la pe. Isei a kona chu, kadei ti mong mong a lou chun la ti ti. Atol doh na chu driver, tua 50,000 ti chu khorsa bou ya na. A driver charge um kit ahi chu. Driver charge at least minimum 20,000 kit ahi chu. Chu ka isan le bou, khulang pe je lo. Mahadev ti chu la hi. Nai. Mungpi area la hi. Mungnum la hi. Chi lang le, oi lang. Mungnum. Sanakai. Sanakai thi. Mungnum. Sang, Zeliangbung. Chu long Zeliangbung. Zeliangbung chu chu. Christmas jan ka ga mat hai da. Window ni kikha vo, kihon le, khuval le. Ni. Window paten kha vo. Ai kihong. Ti chu vang chu um di he a. Ken ka lung la foreign langa thot te hilou ti hilang ko. India sunga thot ko. Mun chom a na. Export mun chom. Try hung do chu. Lampi chu pen ta chu. Lampi in sem do le na. Chang ke ke an si chan ma lo ta. Che waiting shed kha le. Lai gari kinga le he. As, athi a chu. Alung coffin an pu lhung uva. Coffin ka koi lhung uva. Ka ga he lu ni chu. In ku ten tham ngam ta lo. Ka hung uva ki, achi se se quarantine a hapta khat ei koi jo ka sung. Ka chi uva chi ma chan sim lo lai na ka hung in lang ka hung lhun phat uva hi. Dan a nupi ho to youth club ho na kihou dan le mul ana kisim tha uva. As, ka lhun uva quarantine ei koi tap te. Kimul ta chu ka te. Phat lo. Chassad bus. Silchar a ka che de hin, 10000 ka lua de hin nei. As, ka lhun uva chu. Kei chu khat chu um da leng. Hung va lu na, hung va lu na ma um ding a um tha ta chu. Hei chu min mi khat in hin ana het. Pop se um ne tin hon lo. A kho le ma pa. Chu ja chu a lung nan na um lo le. Ho la ka nga a sei di chu na. Burma lang. Burma lang jong chu chi thei jong. Kati dan chu Burma lang a jong KCC ho ti ho jong ma. Lamchon ne chana. Lamchon pastor aguhi na masat te. Na ho lang hi nga tui be ta song um dan hi nga tui chu. Phai ko nga chu. An che sa ma mo chu. A ko tu na ka se din. Na chi tro chan chan. Pot che chu a pastor pa te. Tui lo hel chu ba ko. Na ka kilhau. Ka kilhau. Nga chu i kiang a chi chu. A tam dan chu. Ni chu vin nga man te ni kipu ki ti ma he ke ol ko va ma sa. Kipu. Nga ri chu to ve ki ki chu na. Mi jan chiu ya. Ka tam. Nunga ko la chi. Sai ve mo jong da va na. Nunga ko la chi tham chu al. KCNF. Kum sia ma jong chu chu. Lu kum a. Ka dei ve le kilol na um kha ting kichi ji ko. Khat gambi la khat gambi kichu tu ja. Khat lang ani ma chun kham kit ta na. Lai ta na. Lai ta chu. Kiho ko mu ka ting na. Bank ho jong la ong chu. Ina na pha. Ina na pha. Okay. Okay le. Bag dal heng to. Bag dal ho. Na choi lal dam. Kibulu do, kibulu do.